Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv peix fuc nyei pong-youv. Gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 12 yiemc. So mbuo dorh Ging-Sou daaih wuov deix oc, mbuo koi daaih liuz nyei doqc nor mbuo juangc jienv mangc. Mbuo hoqc taux peix fuc nyei pong-youv. Gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Naaiv Solomon gorngv oc, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh, weic zuqc i laanh laauc liuc zoux, ninh mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec, maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Aengx maaih nyungc, se gorngv i laanh juangc jienv bueix, ninh mbuo haih siouv. Mv baac yietc laanh mienh ganh bueix hnangv haaix nor haih siouv? Maiv gunv yietc laanh mienh, yietc laanh mienh oc, haih mborqv duqv hingh yietc laanh mienh, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei haangh-sietv se gauh aqc duqv dangx fai gauh maiv hungh heic dangx fai gauh henv jiex yietc diuh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo. Naaiv Solomon ninh longc biaa nyungc waac-fangx njaaux taux mbuo gorngv doic nyei jauv benx pong-youv nyei jauv, mv baac mv daan gorngv pong-youv, benx peix fuc nyei pong-youv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih yaac zoux yie mbuo nyei kuv doic. Yie mbuo laengz zingh maiv maaih hnangv yie mbuo baaux daaih naaiv diuh nzung nor, maiv maaih haaix dauh hnangv meih yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv lungh ndiev. Maiv maaih haaix dauh beiv duqv taux meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv taux meih nyei ziepc zuoqv bun taux yie mbuo. Maiv maaih haaix dauh beiv duqv taux zingx nyei jauv bun yie mbuo hnangv meih nor. Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo nyei doic, yaac zoux yie mbuo nyungc zeiv nyei doic. Yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv seix zaangc yie mbuo qiemx zuqc doic nyei. Mv baac Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mengh nyei njaaux taux yie mbuo, mbuox yie mbuo hnangv nor ginv doic, mbuox yie mbuo hnangv nor benx doic, mbuox yie mbuo hnangv nor lorz haaix nyungc doic daaih caux yie mbuo jiu tong. Laengz zingh oc Ziouv aah! Yie mbuo benx jiu-baang mienh, yie mbuo horpc zuqc maaih jiu-baang nyei doic. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux doic. Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc Ziouv mv zeiz zeix yie mbuo daaih benx mienh njoux mienh. Hnangv naaiv lungh ndiev nor, Zaangc Diex, koiv-nzou aqc duqv bun mienh yiem nyei, mv baac maaih mienh camv dauh se haih yiem. Yietc laanh mienh aqc duqv bun ninh mbuo yiem nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh mv gunv gorngv yie mbuo maaih hmuangv doic nyei, yie mbuo qiemx zuqc doic nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnamv nzuonx, yie mbuo hnamv taux yie mbuo nyei doic, zinh ndaangc nyei doic, ih zanc nyei doic, dongh nqa'haav hingv dongh Ziouv oix bun yie mbuo nyei doic, bun yie mbuo jangx taux ninh mbuo, ninh mbuo hnangv haaix nor tengx yie mbuo jiex daaih. Ziouv hnangv nor longc ninh mbuo ceix yie mbuo nyei maengc. Ziouv hnangv nor longc ninh mbuo bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv. Yie mbuo yaac mangc jiex daaih nyei ziangh hoc, mangc ih zanc nyei ziangh hoc, mangc nqa'haav hingv nyei ziangh hoc, njaaux yie mbuo hnangv nor simv nqoi, dongh doic dongh haih caeqv yie mbuo, doic haih baeng yie mbuo leih go Ziouv, doic dongh haih bun yie mbuo namx hnyouv yiem Ziouv nyungc doic, bun yie mbuo haih simv nqoi, bun yie mbuo haih ndutv nyungc doic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem naaiv Cong-Mengh Sou. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh jienv yie nyei nzuih bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Bun Ziouv muangx nyei mienh haih zipv, mv daan gorngv haih zipv hnangv, mv baac haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic bun ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv camv jienv mingh, bun ninh mbuo gauh haih hnamv Ziouv camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Gorngv Seix Zaangc Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 12 yiemc naaic, Solomon ninh oc, ninh longc biaa nyungc waac-fangx fai illustration oc, biaa nyungc waac-fangx gorngv taux gorngv pong-youv doic nyei jaax-zinh. Naaiv naaic ninh gorngv taux oc, ninh jang mbuo doqc taux ninh gorngv maaih i laanh mienh juangc jienv zoux gong naaic gauh zoux duqv mingh. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, waac-fangx naaic zorngv meih bouh haaix nyungc ga'naaiv fai nyiex ga'naaiv fai haaix nyungc ga'naaiv hiev deix maaih zuqc ndaam fai oc. Yietc dauh mienh nor ndaam dongh i dauh nor haiz hungh heic nyei. Yietc dauh mienh bouh ninh nzunc bouh mv dien, i dauh juangc jienv bouh ninh nzunc bouh duqv gauh camv. I dauh mienh naaic zoux duqv gauh mingh oc. Ninh mv daan ninh gorngv taux naaiv hnangv, yietc laanh mienh ndorpc hnangv yiem gong fai ni oc, yiem biauv fai ni, mv gunv yiem haaix ndau baac, se gorngv yietc dauh mienh ndorpc haaix dauh ken. Mbuo buatc ih zanc gox nyei mienh yiem naaiv deic-bung oc, mbuo maaih norm ga'naaiv ndiux jienv jaang, mbuo mingh taux mienh gox mienh nyei biauv, zoux gong mienh gox mienh nyei biauv, mbuo buatc hiuv nyei oc. Ninh maaih ga'naaiv ndiux jienv jaang, se gorngv meih ndorpc mienh mv maaih haaix dauh ken nor, meih zuqc zatv naaic. Se gorngv meih zatv naaic mbui daaih nor oc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, oix zuqc mingh ken. Se gorngv yietc dauh mienh ganh ndorpc naaic maaih haaix dauh ken ninh mbuo, mv baac se gorngv maaih i dauh ndorpc nor, maaih mienh ken mbuo jiez sin daaih. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ndorpc njiec mv baac maaih mienh ken mbuo jiez sin. Mv daan hnangv mbuo ndorpc njiec kuotv fai ni, ndorpc njiec haaix nyungc fai ni oc, i dauh naaic maaih dauh tengx mbuo. Mv daan hnangv, da'faam nyungc ninh gorngv, zorqv i hmuangv nor, yietc dauh ganh bueix norm dorngx oc, juangv nyei. Mv baac zorqv taux juangv nyei ziangh hoc naaic, yiem sorng nyei ziangh hoc fai ni oc, i dauh juangc jienv bueix, mv gunv gorngv suangx haaix nor baac mbuo sin cuotv qiex daaih naaic tengx jienv jorm, tengx jienv siouv. I hmuangv naaic hnangv nor ninh gorngv taux. Liuz ninh gorngv taux da'feix nyungc waac-fangx, ninh gorngv hnangv janx-zaqc oc, janx-zaqc haih mborqv duqv hingh mbuo nyei. Yietc dauh janx-zaqc bieqc daaih nor haih caux mbuo doix-dekc nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih i dauh nor, janx-zaqc fu haih hingh mbuo. Ninh gorngv taux naaic liuz, nzunc hnoi da'hmz nyungc ninh gorngv maaih buo gouv gitv daaih nyei hlaang, yietc diuh hlaang naaic jiem nyei oc. Buo diuh hlaang an jienv baeng naaic gauh jiem. Mv baac buo diuh hlaang ninh aengx sietv daaih oc, ninh mbuo njunc jienv jaax nor, gauh fatv jiem aqv, gauh jiem jiex yietc diuh hlaang. Mv deix zungv naaiv bun mbuo mangc taux fangx Solomon gorngv taux jienv taux gorngv mbuo zoux doic nyei jauv. Mbuo mienh aah, mbuo gorngv taux doic oc, gorngv taux doic fai mbuo gorngv taux pong-youv oc, fai gorngv la'gaeng doic fai loz-biuv doic fai maaih deix mienh corc gorngv taux haih nziaauc doic nor. Yie nauc nongc norm dorngx oc. O, naaic mv zeiz nyei zien doic naaic nziaauc hnangv lorqc naaic, caux yie nziaauc naaiv zoux doic hnangv. Mv zeiz gengh benx nyei doic nyei aqv. Mv nziaauc ziangh hoc naaic mv oix benx doic. Mv zeiz. Yie gorngv nyei doic naaiv, mv gunv longx fai ciouv, mv gunv buangh zuqc longx nyei sic, buangh zuqc waaic nyei sic, dongh buatc yiem mbuo nyei yiemh hlen deix. Mv nyungc doic naaiv ninh mbuo oix bun meih duqv longx yiem meih maengc. Mv nyungc doic naaiv oix bun meih hiuv duqv Tin-Hungh. Buatc meih zoux dorngc ninh mbuo yaac gorngv mbuox meih. Mv zeiz gorngv ninh mbuo a'hneiv meih zoux dorngc liuz zuqc kouv. Ninh mbuo buatc meih mingh dorngc dorngx, ninh mbuo mbuox meih gorngv, O, mv dungx mingh hnangv naaiv zoux. Gorngv nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, nyei doic gorngv mbuox yie nor, nzunc baav naaic meih gorngv nyungc doic mbuox meih naaic hnangv mienh ndiqv zuqc meih nyaah fai hnangv mienh baeng zuqc meih nyaah, mun nyei, doqc nyei, haiz zuqc taux meih haiz nyaiv nyei oc. Mv baac meih nzuonx mingh hnamv longx deix nor naaic ninh mbuo hnamv meih daaih ninh mbuo se daaih mbuox meih. Mv zeiz nor ninh mv mbuox taux meih deix jauv. Dongh mv nyungc doic yie gorngv taux, mv zeiz gorngv doic gorngv, O, yie mv oix gorngv mbuox ninh, mbuox ninh aav dangh ninh mun hnyouv, aav dangh ninh buangh zuqc sic hoic taux ninh nyei maengc aqv oc. Mv baac maiv haaix dauh gorngv mbuox. Yiem naaiv oc, zinh ndaangc nyei jiu-baang oc, jiez gorn zinh ndaangc jiu-baang naaic, mienh camv nyei. Da'yietv ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Da'nyeic ninh mbuo yiem jiu-baang doic naaic ninh mbuo benx doic, ziepc zuoqv nyei bun doic, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh, laanh goux laanh, maaih haaix nyungc laanh juangc jienv nongc. Yiem naaiv jiu-baang naaic hnangv nor, zinh ndaangc naaic hnangv nor. Mv baac fih hnangv nyei oc, hnangv zinh ndaangc jiex kaeqv ninh mbuo zungv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv taux doic, ninh mbuo gorngv jiex kaeqv ninh mbuo gorngv oc, oix maaih pong-youv doic oc, oix zuqc maaih pong-youv doic gauh longx ganh. Oix zuqc maaih pong-youv doic gauh longx ganh, weic zuqc a'nziaauc doic se camv, mv baac zien doic se zoqc. Yie gorngv naaic mbuox mbuo camv nyei, zien nyei oc, ziepc zuoqv nyei pong-youv doic fai loz-gaeng doic fai loz-biuv doic fai zien doic naaic gengh aqc nyei. Mbuo qiemx zuqc maaih nyei, mv baac aqc duqv maaih, aqc duqv lorz duqv mv deix naaiv. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc mbuo maaih 10 norm mbu'ndoqv oc. Pou-tong mienh maaih 10 norm mbu'ndoqv, mbuo hnamv gaax mbuo gengh maaih 10 norm mbu'ndoqv, 10 dauh doic dongh mbuo hiuv duqv dongh nyungc doic fai? Dongh ninh mbuo cau fiem taux mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo hiuv duqv mbuo sic. Maaih deix naaic mbuo zungv fu'jueiv hlo nzengc, ninh mbuo zungv hiuv duqv oc. Ziex hnyangx zungv mv buatc zuqc naaic mbuo hiuv duqv naaic mv haih benx doic oc. Doic naaic ninh mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc nyei jauv camv nyei taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih jiu tong nyei jauv. Wuov zuqc hnoi nor, mbuo hnamv taux mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo hnangv haaix nor haih maaih peix fuc nyei pong-youv doic? Mbuo hnangv haaix nor maaih dongh nyungc doic? Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo hnangv haaix nor benx nyungc doic bun taux mienh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyungc doic naaiv, mbuo hnangv haaix nor ginv duqv dongh nyungc doic? Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv nyungc doic naaiv dongh mbuo oix nyei? Cong-Mengh Sou oc, ih hnoi yie longc nyei yiemc yiemc Ging-Sou yiem Cong-Mengh wuov buonv sou. Cong-Mengh Sou naaic benx yietc buonv sou dongh gorngv taux doic nyei sou camv jiex nyungc-nyungc. Gorngv taux mbuo gorngv hnangv haaix nor ginv doic, haaix nor longx, haaix nor longc doic oc, haaix nor mbuo nyei doic naaic haaix nyungc jienv. Gorngv taux m'jangc dorn hnangv nor longc haaix nyungc sieqv dorn zoux mbuo nyei doic benx mbuo nyei auv. Ninh njaaux taux naaic, mv daan hnangv gorngv taux gorngv mbuo nyei doic nyei juoqc setv naaic haaix nyungc, mbuo zuqc benx haaix nyungc juoqc setv, maaih haaix nyungc juoqc setv yiem mbuo nyei doic, maaih haaix nyungc characteristic. Mbuo zuqc longx, maaih longx nyei doic fai waaic doic. Longx nyei doic naaic hnangv nor ceix mbuo, waaic doic naaic hnangv nor caeqv mbuo. Mbuo mangc taux zien doic nyei jaax-zinh caux waaic nyei doic hnangv nor hoic taux mbuo zuqc kouv nyei jauv, consequence. Cong-Mengh Sou zungv njaaux taux naaic. Zien nyei doic nyei fuqv naaic hnangv nor bun taux mbuo, waaic nyei doic naaic hnangv nor hoic taux mbuo. Cong-Mengh gorngv taux nzengc oc. Gorngv taux mbuo zoux dorn nyei mienh, zoux sieqv nyei mienh, longx nyei doic hnangv nor hoic taux mbuo domh mienh. Hnangv zoux domh mienh nyei mienh, mbuo caux nyei doic hnangv nor hoic taux mbuo nyei fu'jueiv. Yietc zungv gorngv taux nzengc mv deix naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo maaih doic nyei. Ninh se daaih njaaux mbuo hnangv nor ginv taux doic. Weic naaiv doic naaic jienv nyei bun mbuo yaac benx longx nyei, mbuo hnangv nor haih benx longx nyei pong-youv doic, la'gaeng doic fai zien doic bun taux mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Janx nyei waac gorngv the basis, the basis for friendship. Zoux pong-youv nyei gorn oc, zoux pong-youv nyei mienh fai zoux la'gaeng nyei mienh fai zoux doic nyei mienh nyei gorn naaic haaix nyungc? Mbuo zoux haaix nyungc mv deix i dauh doic naaiv maaih haaix nyungc wuonv oc, haaix nyungc benx bun mbuo benx doic? Ging-Sou Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv pong-youv doic naaic, da'yietv fai mv gunv gorngv pong-youv doic, la'gaeng doic fai mbuo mienh maaih deix gorngv haaix nziaauc doic fai zien doic naaic, gorn benx mbiuv nyei gorn oc, fai benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei basis oc, se benx hnamv nyei jauv. Weic zuqc Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax. Mv gunv mbuo gorngv loz-gaeng doic, pong-youv doic, loz-biuv doic fai doic fai oc, ninh mbuo zanc-zanc hnamv jaax. Muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Ninh gorngv eix leiz nor, muoz-doic cuotv seix daaih tengx jienv ndaam kouv naanc. Mv baac mbuo maaih haaix nziaauc doic fai loz-gaeng doic fai loz-biuv doic fai pong-youv doic fai oc, mv deix naaiv mbuo zanc-zanc hnamv jaax. Weic zuqc haaix nyungc jienv oc, benx mbuo nyei gorn-ndoqv gorngv taux doic naaic zuqc maaih hnamv oc. Da'yietv, Tin-Hungh se hnamv nyei gorn oc, sienx Tin-Hungh mienh. Da'nyeic nyungc oc, sorng mbuo mv maaih hnamv nor, hnamv naaic haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Nyungc zeiv oc, mbuo i hmuangv naaiv mv maaih hnamv nor zuqc aqc nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Hnamv naaic benx nyungc gorn bun mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, hnamv naaic hnangv nor benx gorn oc. Hnamv naaic bun mbuo haih diev duqv, haih tengx duqv mbuo zoux doic nyei mienh dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv mbuo i hmuangv oc, mbuo buangh zuqc sic nyei nor, mbuo maaih haaix nyungc faaux, mv baac weic zuqc mbuo maaih hnamv, mv gunv maaih sic ndaaix hlo oc, mbuo nyei hnamv gauh hlo deix mbuo nyei sic, liuz bun mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, se daaih maaih i hmuangv. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo nyei doic naaic hnangv nor. Maaih deix doic naaic hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo pou-tong nyei jauv oc, maaih deix nzunc baav ninh mbuo piatv mingh hnangv oc, sorng mv maaih hnamv hnangv nor nyei. Nzunc baav ninh mbuo maaih haaix nyungc yinh, maaih haaix nyungc nyanc nyei jauv fai ninh mbuo la'kuqv mv heuc taux meih hnangv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo faix hnyouv, ninh mbuo namx hnyouv weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo gorngv, Ov, nyei doic mangc mv jiex yie mi'aqv, mv heuc yie mingh caux ninh mbuo. Weic zuqc meih mv maaih hnamv oc. Maaih hnamv nor, nzunc baav piatv naaic mv benx haaix nyungc, weic zuqc meih hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo benx meih nyei doic. Ninh mbuo maaih nyanc nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc meih, meih caux jienv ninh mbuo. Mv maaih ziangh hoc ninh mbuo mv heuc meih, meih yaac a'hneiv nyei, weic zuqc meih hnamv oc. Hnamv haih diev duqv meih buangh zuqc nyei sic, mv bun sic daaih dangv zuqc meih buangh zuqc nyei. Benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo nyei basis gorngv taux doic naaic, zoux pong-youv doic nyei gorn naaic zuqc maaih hnamv. Mbuo zuqc ginv doic dongh hnamv mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc. Doic naaic hnangv nyei, ginv doic daaih dongh ziepc zuoqv nyei bun mbuo weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv haaix dauh doic naaic mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih ziepc zuoqv bun meih. Haaix dauh doic naaic ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih hnamv meih. Naaiv mv sienx mbuo mangc oc, maaih hnamv lorqc, sorng ninh mbuo hnamv daaih meih haih tengx duqv ninh mbuo. Maaih hnamv lorqc, maaih haaix nyungc ninh mbuo haih longc meih. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, naaic ninh mbuo longc meih qaqv fai nyungc wuov. Mv baac dongh nyungc doic naaiv, mv gunv longx fai ciouv dongh ninh mbuo buatc taux meih nyei maengc, ninh mbuo oix bun meih duqv longx yiem meih nyei maengc nyei. Nyungc doic naaiv mbuo aqc duqv nyei. Hnangv yie gorngv mbuo, mbuo maaih 10 norm mbu'ndoqv oc. Mv baac yie gorngv jienv zunh jienv doz coc mbuo zueiz jienv hnamv taux zinh ndaangc mbuo maaih nyei caux ih zanc mbuo maaih, nqa'haav hingv mbuo maaih, mbuo hnamv gaax mbuo maaih 10 dauh nyei fai? Maaih orv maaih diuv maaih nyanc nyei ga'naaiv maaih doic lorqc. Mv baac zorqv mv maaih mv deix maaih doic fai? Meih bueix jienv ndie-sai haaix dauh mingh mangc meih oc? Mbuo hiuv duqv daaih naaic hnangv nor, meih bueix jienv njunh njunh haaix dauh daaih mangc meih oc? Mbuo hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic naaic ndaaih haih benx mbuo nyei doic oc. Mv baac meih hiuv duqv haaix dauh meih zien doic meih mangc daaih naaic hnangv nor duqv mi'aqv. Dongh meih mv maaih haaix nyungc aqv bun ninh mbuo oc, meih mv maaih haaix nyungc haih tengx ninh mbuo, ninh mbuo daaih mangc meih naaic gengh weic Tin-Hungh nyei en wuov nyungc hnangv. Mv gunv meih butv baengc fai ni, meih buangh zuqc sic fai ni, zoux haaix nyungc baac meih zuqc hoic fai ni, meih zuqc kouv naanc fai ni, zuqc naanc zingh fai ni, dongh daaih mangc meih, daaih duqv cau fiem taux meih, dongh daaih naaic dangh meih, dongh deix naaic benx meih nyei doic oc. Meih hnamv duqv naaic, meih saauv naaic 10 dauh zungv aqc duqv maaih. Maaih dauh janx ninh gorngv, maaih doic biaa dauh naaic benx haic nyei mienh, benx butv zoih doic nyei mienh, benx butv zoih yiem doic nyei mienh aqv. Weic zuqc mbuo naaic zoqc nyei, maaih biaa dauh mienh gorngv mbuo naaic gaax meih, meih maengc hnangv haaix nor, oix meih duqv longx nyei sic, oix hnamv taux meih, oix cau fiem taux meih. Meih nyei fu'jueiv longx ninh hiuv duqv, meih nyei hmuangv doic mv longx ninh hiuv duqv, meih zoux haaix nyungc ninh hiuv duqv, weic zuqc ninh cau fiem taux meih nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo haih maaih ziex dauh haih nziaauc doic. Mbuo haih maaih ziex dauh haih nziaauc doic oc, mv baac mbuo zoqc nyei mbuo maaih dongh zien doic yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih deix doic naaic mbuo leih go nyei mbuo nyei buoz oc, haaix nyungc mbuo mv gorngv taux mbuox ninh mbuo. Mbuo mv maaih haaix nyungc oc, mbuo maaih haaix nyungc mbuo zungv nzauh jienv mbuox ninh mbuo, daaih ninh mbuo mbuox mienh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc faix fim nyei mbuo ginv mbuo nyei doic oc. Fai gorngv ginv zoux doic, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh dorh ninh nyei juangc laangz mienh, fai gorngv kuv mienh oc, faix fim nyei ginv ninh nyei doic. Mv baac orqv mienh nyei jauv bun ninh mingh dorngc dorngx. Ninh gorngv kuv mienh naaic, mbuo ginv duqv zuqc kuv mienh yiem mbuo laangz zong nyei mienh oc, Yiem mbuo juangc laangz mienh mbuo ginv duqv zuqc doic nor, dorh mbuo mingh longx nyei sic. Mv baac waaic nyei mienh nor, mbuo zoux dorngc nor, dorh mbuo mingh dorngc dorngx. Cong-Mengh Sou 12 zaang 26 yiemc. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim nyei ginv oc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zaah longx deix ginv. Mv zeiz gorngv haaix dauh caux mbuo gorngv joux waac mbuo ziouc benx ninh mbuo doic oc. Mv zeiz. Maaih ziex nyungc lorqc, mbuo caux jiu tong naaic maaih ziex nyungc oc. Mv baac dongh zoux doic caux dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Weic zuqc se gorngv mbuo caux doic mv horpc nyei doic, ninh mbuo yuoqc mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zuqc faix fim nyei ginv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc longc ziangh hoc. Longc ziangh hoc mv daan gorngv njiec qaqv, njiec buonv, njiec ziex nyungc nyei, corc mbuo maaih nyungc doic naaic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, orqv nyei doic naaic bun mbuo mingh dorngc dorngx. Mbuo mangc doic mbuo ziouc hiuv duqv. Janx nyei waac ninh mbuo gorngv taux gorngv oc, mbuo mangc doic mbuo hiuv duqv mbuo dongh haaix nzangc mienh. Corc meih dongh nyungc mienh naaic, meih mv caux dongh nyungc mienh naaic, mv zeiz gorngv meih mangc mv jiex ninh mbuo mv caux, mv zeiz lorqc. Mv baac meih mv haih caux ninh mbuo jiu doic weic zuqc ninh mbuo mv oix caux meih jiu doic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo corc mbuo zoux nyungc mienh naaiv, nyungc mienh ninh mbuo mv oix caux mbuo. Corc mbuo oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mv gan longx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv oix caux mbuo. Corc mbuo oix zoux zuiz naaic, zoux longx Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv oix caux mbuo. Weic zuqc ninh mbuo mv oix mbuo yuoqc zuqc ninh mbuo zoux waaic. Weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, kuv mienh caux waaic nyei mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc faix fim nyei ginv oc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc zaah longx deix nyei doic. Weic zuqc haaix nyungc oc, Janx nyei waac ninh gorngv, hnangv Janx nyei waac fangx ninh gorngv, norqc naaic ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv. Maaih leiz gorngv mbuo buatc oc, mbuo mv buatc jiex domh jaangv caux jienv jai jauv ndaix nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, nyungc doic mienh caux nyungc mienh, nyungc doic mienh caux nyungc mienh zoux, zoux douc nor ninh mbuo zuotc jienv zoux ga'naaiv jauv. Fih hnangv nyei oc, Janx ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim nyei. Naaiv mv zeiz gorngv beiv mbuo mienh beiv taux juv mv zeiz. Mv baac ninh mbuo gorngv benx waac-fangx oc, ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo caux juv bueix, mbuo yaac duqv jun-muoz naaic. Ninh mbuo gorngv benx waac-fangx oc. Maaih leiz gorngv se gorngv meih caux nyei mienh naaic, mv gunv gorngv mv zeiz gorngv dorh mienh daaih beiv taux juv lorqc, mv baac meih caux nyei mienh dongh haaix nzangc mienh, zoux douc zoux mingh zoux daaih naaic, meih daaih duqv dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Gorngv taux juv, caux juv bueix duqv jun-muoz nor haiz mv benx hnamv oc. Nor ninh mbuo gorngv hnangv nor yietc nyungc jienv nyei, mv zeiz gorngv caux juv bueix duqv jun-muoz, mv baac caux mienh maaih nzeiv nyei mienh nor duqv nzeiv hnangv nor. Hnangv nor gorngv daaih gauh yaauc deix bun mbuo, weic zuqc naaic benx fangx longx nyei bun mbuo mangc taux gorngv naaic camv nyei oc. Mbuo zoux nyei naaic hnangv nor. Norqc yaac fih hnangv nyei, mbuo hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv fih hnangv nyei naaic, ninh mbuo mv zeiz ndaix. Mv maaih gorngv domh jaangv gorngv, o, ih hnoi yie caux jai jauv ndaix, jai caux domh jaangv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo oix ndaix oc, mbuo zuqc caux domh jaangv. Mv baac se gorngv mbuo oix nyorng ndau oc, mbuo zuqc caux jai. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc gorngv, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh nyei mienh. Mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Janx nyei waac gorngv daaih naaic bun mbuo cing nyei, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, caux juv bueix ziouc duqv jun-muoz. Mbuo naaic caux cong-mengh nyei mienh mbuo duqv cong-mengh. Maaih leiz gorngv hnangv jiex kaeqv waac cingx daaih gorngv, mbuo zuqc lorz doic, zuqc lorz mbuo nyei doic fai mv gunv la'gaeng doic, la'biuv doic fai pong-youv doic fai, zuqc lorz dauh mienh caux mbuo doic gauh longx deix mbuo. Wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo naaic haih tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac baamh mienh mv zeiz hnangv nor. Baamh mienh naaic ninh mbuo mv oix lorz doic gauh longx deix ninh mbuo. Ninh mbuo oix lorz doic dongh gauh zoux waaic deix ninh mbuo, weic bun ninh mbuo gauh haih hnyouv longx deix. Ninh mbuo gorngv, yie naaic mv ndongc ninh lorqc, yie naaic mv ndongc dauh mienh lorqc. Ninh mbuo oix hnangv nor. Ninh mv zeiz gorngv, o, yie buatc dauh mienh hnangv Baulo gorngv nor, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, liuz yie zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo lorz doic oc, mbuo zuqc lorz duqv gauh wuonv mbuo, sienx fim gauh wuonv mbuo nyei doic, weic bun mbuo haih ceix mbuo nyei sienx fim. Mv zeiz gauh mau oc. Lorz doic dongh mv zeiz yuoqc mbuo mingh zoux waaic, mv baac lorz doic dongh yuoqc mbuo zoux longx nyei sic. Se gorngv mbuo oix hiuv Tin-Hungh, oix nitv fatv Tin-Hungh, da'yietv mbuo zuqc lorz doic daaih caux jienv mbuo. Doic mingh hoqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo yaac hoqc Ging-Sou. Doic yiem biauv mangc TV mienh, mbuo yiem biauv mangc TV. Naaic hnangv nor nyei. O, mbuo mv buatc mv longc nangx cuotv wuov, naaiv TV hnangv nor cuotv daaih yaauc, ninh mbuo zueiz jienv biauv mangc, mbuo daaih zueiz jienv biauv mangc, weic zuqc mbuo caux doic liuz mbuo haih gorngv taux mbuo mangc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo doic mingh hoqc Tin-Hungh waac gorngv taux haaix nyungc, mbuo gorngv, o, yie mv baac hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Maaih deix mienh oc, jiex yie mbuo gorngv, jiez gorn nyei gorngv taux gorngv, gorn-ndoqv zoux doic oc, pong-youv doic, la'gaeng doic, la'biuv doic fai haih nziaauc doic, mbuo gorngv oc, naaic benx hnamv nyei gorn oc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo longc zinh nyaanh zoux ninh mbuo doic nyei gorn. Maaih deix mienh longc zinh nyaanh zoux ninh mbuo doic nyei gorn oc. Cong-Mengh Sou 6 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc, Cong-Mengh Sou 14 zaang 20 yiemc ninh gorngv, butv zoih mienh maaih gorx-youz camv. Ninh gorngv butv zoih mienh maaih haih nziaauc doic camv, weic zuqc ninh longc nyaanh daaih zoux, o, meih caux yie nyanc, meih caux yie nyanc orv hopv diuv. Caux yie nyanc mv deix, orv, meih heuc nzunc yie, heuc nzunc meih, buix nzunc yie, buix nzunc meih. Maaih deix mienh hnangv nor zoux doic oc, baac zorqv ninh mbuo nyaanh nzengc fai ni, zorqv ninh mbuo qiex dangx nzengc fai ni oc, mv maaih dauh deix doic, mv maaih dauh jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Gorngv dauh mienh naaic zoux haaix nyungc maaih jaax-zinh. Ninh mbuo doic naaic zoqc nyei oc. Mv daan maaih deix mienh ninh mbuo longc zinh nyaanh daaih zoux doic nyei gorn oc, maaih deix mienh longc zuiz zoux doic nyei gorn. Cong-Mengh Sou 16 zaang 29 mingh taux 30, Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc taux da'juov yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih deix mienh ninh gorngv, mv dauh mienh njaaux taux ninh dorn, ninh gorngv, Dorn aah, mv dungx muangx mienh nduov meih gorngv, mbuo mingh hnangv nor zoux nyungc waaic, zoux nyungc waaic, juangc jienv zoux, weic zuqc weic zuiz benx doic. Liuz nor mbuo i dauh zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Mbuo zoux zuiz daaih liuz weic mbuo nyei zuiz mbuo benx doic mi'aqv. Mbuo juangc jienv zoux waaic nyei sic. Meih mv duqv gorngv taux yie zoux waaic, yie mv duqv gorngv taux meih zoux waaic, mbuo za'naaic benx doic mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv deix i nyungc gorn-ndoqv naaic mv haih wuonv. Weic zinh nyaanh nyei jauv zoux doic, mv maaih zinh nyaanh yaac mv maaih doic. Weic zuiz jauv zoux doic, zaih daaih nziouv zanc mbuo buatc hnangv janx zorqv jienv haaix dauh oc, mbuo buatc i dauh doic janx zorqv jienv nor, maaih dauh gox dauh, dauh gox dauh aqv. Mv maaih haih wuonv benx doic. Mv deix i nyungc naaiv mv haih wuonv oc. Cong-Mengh Sou 22 zaang 24 taux 25 ninh gorngv, heuc mbuo simv nqoi hnangv, ninh gorngv, maiv dungx caux hungh hec qiex jiez siepv nyei mienh daav loz-gaeng, yaac maiv dungx caux ga'qiex beqv nyei mienh mingh nziex haih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux yaac zuqc koux hopv ganh. Mv daan gorngv maaih deix mienh oc, ninh mbuo longc zinh nyaanh zoux ninh mbuo nyei doic nyei gorn. Maaih deix mienh longc zuiz zoux ninh mbuo doic gorn. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv mangc taux haaix nyungc, ga'qiex beqv nyei mienh naaic guaix caux nzengc. Ging-Sou gorngv heuc simv nqoi nyungc mienh, ga'qiex beqv nyei mienh maaih ziex dauh yiem mbuo deic-bung oc, weic zuqc ga'qiex beqv hnangv zuqc wuonx loh. Niouv jienv cie jiex jauv oc, maaih dauh mienh guaix jiex ndaangc ninh mbuo mv dien hnangv. Ga'qiex beqv nyei mienh qiex jiez gau zunc jienv ninh mbuo mingh, caux ninh mbuo mborqv jaax fai zunc jienv ninh mbuo mingh buonv ninh mbuo fai zunc jienv ninh mbuo caux ninh mbuo zoux domh sic fai. Naaic maaih naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo liemh zeih nduqc dangh hnangv, mienh jiex mv dien naaic mv horpc zuqc maaih nyungc sic aqv. Mv baac ga'qiex beqv daaih hnangv nor, caux nyungc mienh mbuo buatc maaih ziex dauh zueiz jienv gu'nyuoz cie, mv zeiz ninh mbuo lorqc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo ga'qiex beqv daaih, liuz ninh mbuo ganh zuqc zuqc kouv zuqc hniev. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo nyei saengv naaiv mbuo buatc ziex dauh. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'cietv yiemc heuc mbuo oix zuqc simv nqoi nyungc doic oc. Oix zuqc simv nqoi mienh hngongx mienh nyei nza'hmien, weic zuqc yiem wuov oc, meih maiv haiz ninh nyei nzuih gorngv cuotv wuonh zaang nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc simv nqoi, mv dungx longc doic, mv dungx longc nyaanh zoux mbuo nyei doic nyei gorn, mv dungx longc zuiz daaih zoux mbuo nyei doic nyei gorn, mv dungx caux mienh qiex jiez siepv nyei mienh, mv dungx caux mienh hngongx mienh. Naaiv mv maaih leiz gorngv hngongx naaic haaix nyungc hngongx yiem Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh ninh mbuo kauv hoqc guai gorngv baamh gen nyei jauv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv mv maaih Tin-Hungh, wuov dauh benx hngongx nyei jauv. Mv baac dongh maaih cong-mengh nyei, ninh gorngv taaih Tin-Hungh benx cong-mengh nyei gorn, benx wuonh zaang nyei gorn. Hnangv nor naaic mbuo zuqc simv nqoi dongh mienh mv taaih Tin-Hungh, mienh mv tongx nimc Tin-Hungh, mienh mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc, mbuo caux nyei doic, mbuo buatc zuotc nzengc ninh mbuo zoux haaix nyungc baac ninh mbuo zuqv nyei mbuo zungv zuqv. Naaiv mv zeiz fu'jueiv faix nyei ziangh hoc zuotc hnangv, mienh gox mienh zoux buatc maaih fih hnangv nyei. Nda'haaix gox baac mbuo zuotc mbuo nyei doic nyei. Mbuo doic zoux haaix nyungc mbuo daaih zoux haaix nyungc nyei. Mbuo doic maaiz haaix nyungc mbuo daaih maaiz haaix nyungc. Yie buatc maaih ziex nyungc mbuo buatc nyei, maaih ziex dauh mbuo doic zoux nyei sic mbuo zoux, mv gunv nda'haaix gox baac. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc caux mbuo nyei doic oc. Cong-Mengh Sou 24 zaang oc, da'yietv yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, heuc mbuo mv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daav doqc nyei za'eix. Ninh mbuo nyei nzuih gorngv orqv nyei waac. Heuc mbuo gorngv taux gorngv jienv nyei bun mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx caux hnyouv mv zingx nyei mienh zoux doic. Hnyouv mv zingx nyei mienh ninh mbuo zoux orqv nyei jauv, ninh mbuo yuoqc mbuo zoux waaic nyei jauv. Hnangv yie gorngv maaih deix gorngv, ninh mbuo doic longx gau bun yie oc, mbuox yie mingh zoux zuiz, mbuox yie mingh zoux waaic jauv, zuqc wuonx loh jauv, zuqc zoux zuiz jauv naaic benx nyei doic. Yie gorngv mbuox mbuo naaic mv zeiz doic oc. Mbuo doic naaic oix bun mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo zuqc kouv ziangh hoc mbuo yiem buatc mbuo doic yiem wuov naaic benx mbuo doic. Dongh mbuo zuqc kouv ziangh hoc mv buatc ninh mbuo mi'aqv, duqv longx ziangh hoc ninh mbuo yiem wuov ndau hnangv oc, naaic mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz mbuo doic. Ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv mienh zoux waaic nyei mienh duqv nyei ga'naaiv. Weic zuqc nduqc dangh hnangv oc, hnangv mbiungc-sui imx, hnangv ziex nyungc yietc dangh hnangv jiex mi'aqv, hnangv nziaaux buonc jiex mingh nor. Cong-Mengh Sou 29 zaang 27 yiemc gorngv, hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc kuv mienh youx, hnyouv zingx nyei mienh zuqc mienh orqv mienh youx. Ninh gorngv mbuo zoux longx nyei mienh naaic, mienh waaic mienh nzorng gorngv mbuo mv fungc oc. Zoux waaic nyei mienh naaic, longx nyei mienh naaic horpc zuqc nzorng nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux waaic hoic ninh mbuo ganh, hoic deic-bung, hoic ziex nyungc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux mbuo hnangv nor, Maaih mienh oc, longc ziex nyungc zoux doic nyei gorn, mv baac Ging-Sou heuc mbuo oc, longc hnamv zoux doic nyei gorn. Mbuo caux dauh mienh zoux doic naaic, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc, mv zeiz gorngv dauh mienh zic duqv, mv zeiz gorngv dauh mienh haih tengx haaix nyungc yie, mv baac weic zuqc yie hnamv ninh, weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo sai caux ninh zoux doic. Naaic jienv nyei bun mbuo da'nyeic nyungc, the quality of true friendship. Zien pong-youv doic nyei juoqc setv. Quality oc. Mv deix naaiv benx nyungc naaiv juoqc setv naaiv dongh mbuo zuqc lorz. Pong-youv doic, la'gaeng doic fai loz-biuv doic nyei gorn se hnamv oc. Jangx mbuo hoqc taux naaic hnangv nor, mbuo nyei basis naaic mbuo maaih doic, mbuo nyei doic naaic benx hnamv. Hnamv naaic mbuo haih simv duqv ziex nyungc. Ninh zoux dien horpc yie, yie hnamv ninh, yie guangc mi'aqv. Ninh gorngv yie, hnamv naaic mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, hnamv naaic mbuo haih hnyouv ndaauv bun taux ninh mbuo, hnamv naaic mbuo haih korv-lienh ninh mbuo, hnamv naaic mbuo zoux longx bun ninh mbuo oc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo benx doic nyei mienh naaic zanc-zanc hnamv jaax. Hnamv naaic bun cing gorngv mbuo haih maaih ziepc zuoqv doic. Sorng mbuo mv hnamv naaic mbuo mv haih ziepc zuoqv, mbuo haiz jiex nyei. Mbuo nyei doic naaic maaih haaix dauh caux mbuo gorngv longx gorngv yiem mbuo nza'hmien oc, haaix dauh caux mienh nza'hmien gorngv ganh nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo ni oc, haaix dauh gorngv waac-huv mbuox mbuo oc, aav dangh nor ninh mbuo caux diqc dauh mienh gorngv waac-huv taux meih aqv. Dongh nyungc doic naaic hnangv nor. Weic naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, loz-gaeng doic beiv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo. Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 yiemc oc, hnamv bun cing gorngv mbuo benx ziepc zuoqv doic. Ninh gorngv, loz-gaeng doic beiv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv fatv mbuo. Naaiv deix doic naaiv tengx mbuo gauh camv jiex mbuo muoz-doic. Naaiv mv zeiz gorngv daaih mangc piex muoz-doic yiem go jauv mv zeiz. Mv baac naaiv naaic hnamv taux gorngv oc, yiem fatv nyei doic naaic ndongc haaix jienv bun mbuo. Zinh ndaangc mbuo haiz mienh gorngv taux gorngv, douz zieqc biauv oc, yiem go nyei wuom mv haih tengx fuqv duqv douz nor, mbuo haiz duqv nyei oc. Loz-hnoi mbuo gorngv, douz zieqc biauv naaic yiem go nyei wuom naaic mv haih tengx fuqv duqv. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei loz-gaeng doic, mbuo nyei pong-youv doic, mbuo nyei loz-biuv doic, mbuo nyei mv gunv mbuo nyei haaix nziaauc doic fai oc, yiem fatv nyei wuov deix naaic, se gorngv mbuo maaih jiepv si jauv oc, ninh mbuo haih tengx duqv mbuo. Mv gunv gorngv mbuo nyei muoz-doic yiem go nyei naaic, ninh mbuo ndongc haaix maaih hnyouv hnamv mbuo mv baac ninh mbuo mv haih daaih tengx mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv mangc aiv go nyei muoz-doic, mv baac naaiv ceng taux yiem fatv nyei doic. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oc, doic naaic ndongc haaix jienv bun mbuo. Maaih deix muoz-doic ninh mbuo yiem fatv gorx, mv baac mbuo mv buatc taux lorqc. Yiem fatv nyei mv baac zorqv ninh mbuo mv maaih caux jiu tong naaic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih ziex dauh muoz-doic caux mbuo juangc laangz mienh 10 hnyangx mbuo zungv mv buatc jiex. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv, hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv nor, maaih hnyouv nor yiem go zungv mingh nyei, mv baac maaih hnyouv yiem fatv gorx zungv mv taux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv nyei. Yie gorngv taux doic naaic hnangv nor, maaih deix naaic mv taux dangh mbuo mv hiuv duqv yietc dangh mbuo nyei jauv. Hnangv yie gorngv maaih deix yie mbuo muoz-doic, nziaamv-fei muoz-doic zungv mv hiuv duqv yie maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv. Naaic hnangv naaiv benx doic oc, hnangv nor naaic. Maaih deix naaic zungv mv zeiz nziaamv-fei, zungv juangc fingx nyei mienh, hiuv duqv nyei fu'jueiv duqv mbu'ziex hnyangx, haaix zanc haaix hnoi cuotv seix zungv hiuv duqv. Haaix hnoi yie dorng jaa ninh mbuo hiuv duqv, fungx zeiv daaih gorngv, Ov, a'hneiv haic meih dorng jaa nyei hnoi. Yie ganh muoz-doic zungv duqv dorng jaa mbu'ziex hiuv, mbuo fu'jueiv mbu'ziex dauh zungv hiuv duqv. Nyungc doic naaic meih hiuv duqv ninh, hiuv duqv nyungc meih nyei doic nyei fai? Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor, Tin-Hungh ninh gorngv taux Tin-Hungh naaic, ninh yiem naaiv Cong-Mengh Sou ninh mbuox mbuo gorngv oix zuqc ginv zien nyei doic, zingx nyei doic caux zaqc nyei doic. Zien nyei doic, zingx nyei doic caux zaqc nyei doic. Mv zeiz gorngv zien, zingx caux zaqc nyei doic doix hmien hnangv, mv baac yiem maengc. Yie gorngv naaic deix baav mbuo mv bieqc hnyouv nor, yie gorngv muonc deix bun mbuo mangc taux. Cong-Mengh Sou 24 zaang 20 gorngv, Haaix dauh longc zien nyei waac dau, bun cing ninh zien, bun cing benx loz-gaeng doic. Haaix dauh longc zien waac dau, bun cing ninh benx zien loz-gaeng doic. Yie gorngv taux naaiv, mbuo zuqc lorz doic daaih tov benx zien, zingx caux zaqc nyei bun mbuo hnangv nor. Maaih deix mienh zoux meih doic, ninh gorngv, Yie hnangv oix gorngv mbuox ninh naaic, mbuox diqc dauh mienh, Yie hnangv oix gorngv mbuox ninh naaic, gorngv mbuox ninh daaih ninh mun hnyouv aqv. Mangc jienv ninh zungv mingh ndortv mbaengx nyei jauv oc. Mangc jienv ninh zungv ndortv kamx aqv. Ninh zoux nyei jauv, ninh zoux nyei sic zungv dorngc Tin-Hungh. Ninh zoux nyei sic hoic taux ninh hmuangv doic, mv daan gorngv hoic taux ninh ganh hnangv. Mangc jienv zungv mingh zoux dorngc, mingh kouv hoic ninh mbuo, maaih ziex nyungc zuqc waaic nzengc aqv. O, yie mv oix ninh mun hnyouv aqv. Ninh mv oix gorngv, gorngv daaih fai yiem hnyouv meih hnamv gorngv naaic yie baan duqv ninh hnangv nor liuz nor, yie a'hneiv bun ninh hnangv nor sic fai? Mv baac Cong-Mengh Sou ninh gorngv haaix dauh longc zien nyei waac dau bun cing ninh benx zien loz-gaeng doic. Yie naaic yie mv oix nyei doic gorngv buatc jienv meih zoux dorngc mv baac gorngv, O, yie mv oix ninh mun hnyouv. Yie oix ninh longc zien waac gorngv mbuox yie. Zien waac gorngv mbuox yie liuz, mv gunv gorngv yie diev mv duqv, mv gunv gorngv yie zuqc nyaiv, mv gunv gorngv yie zuqc mun, mv gunv gorngv ninh gorngv nyei waac hnangv ndiqv zuqc nyei nyaah nor, mv baac yie laengz ninh hnangv nor gorngv liuz bun yie haih simv nqoi dongh yie mv zuqc buangh zuqc nyei. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 27 zaang da'6 yiemc gorngv, Loz-gaeng doic bun meih zuqc mun se ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac win-wangv zom hmien jiex ndaangc zien nyei jauv. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Loz-gaeng doic naaiv, ninh gorngv mbuox meih mun naaic corc longx haic loh. Ninh gorngv mbuox meih, meih zuqc yienc meih nyei fiem-fingx, meih zuqc yienc meih nyei juoqc setv, meih zuqc yienc meih zoux nyei sic, meih zoux naaic benx zuiz, meih zoux naaic hoic meih hmuangv doic, meih zoux naaic mv lauh, meih zuqc hoic meih ganh aqv. Naaic gauh longx deix bun duqv ga'hlen nyei win-wangv, ga'hlen nyei mienh daaih taux zom meih nyei hmien oc, gorngv, Ov, meih naaic longx gorx, meih zoux nyei sic naaic mv benx haaix nyungc lorqc, haaix dauh zoux nyei mv benx haaix nyungc, gunv zoux jienv mingh maah! Liuz haaix dauh zuqc daic. Mienh gorngv nyei ziangh hoc naaic hnangv nor gauh longx deix bun mbuo. Maaih camv nyei mienh hnangv nor, doic naaic weic hnamv mbuo zorc mbuo. Doic naaic weic hnamv mbuo zorc mbuo, mbuox mbuo goiv hnyouv guangc zuiz naaic gauh longx deix. Doic dongh mv ziepc zuoqv bun mbuo, nduov mbuo, caux jienv mbuo zoux oc. Yie naaic mv haih gorngv yie sienx gorngv nyei doic, mbuo oix, yie naaic gaax mbuo oc, mbuo oix maaih doic dongh hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc mv baac mv mbuox mbuo nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih deix gaeqv jou hnangv zungv mbuox mv duqv mbuo doic. Maaih deix mienh ninh mbuo gaeqv jou nor gorngv ninh mbuo caux jienv doic mingh taux jiex gaeqv jou. Yiem jiex lomc oc, gaeqv jou, maaih deix doic caux ninh mbuo yiem ndiev zuoqc gorx ga'sie nyanc naaic zungv meih ndamv bun yie, ndamv bun meih, zungv gamh nziex haaix nyungc. Mv baac mingh taux jiex buatc jou nor bingx jienv wetv sekv-sekv nyei heuc mv dau. Liuz wuov nzunc hnoi nzuonx daaih oc, mbuoqc mv duqv weic zuqc hnangv nor doic hnangv nor. Mbuo gorngv, Ov, gaeqv jou hnangv naaic zungv, hnangv nor zungv mbuoqc mv duqv. Hnangv nor naaic meih maaih buatc jou hnangv meih zungv mbuox yie, yie mbuoqc mv duqv aqv. Naaic meih ganh mingh buangh zuqc diuh jauv naaic, maaih jou maiv jou naaic mv jienv taux bun meih oc. Ninh mbuo mingh nyei jauv buangh zuqc meih zungv gorngv meih mbuoqc mv duqv. Hnangv nor naaic meih zoux waaic nyei jauv yiem meih maengc, meih doic mv mbuox meih naaic meih fu haih mbuoqc duqv. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo wuov maaih deix mienh nor, laaic duqv haiz dieh norm deic-bung gorngv ninh mbuo mv maaih horngc naamh zeiv oc, mingh Costco janx zanc daaih mbuo maaiz njang nzengc oc. O, nqemh buatc jienv naaic mv mbuox yie, mbuoqc mv duqv, doic mv baac hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo oc, naaiv faix-fiuv sic hnangv nor mbuo zungv mbuoqc mv duqv. Hnangv nor naaic buatc mbuo nyei maengc mingh zoux waaic nyei sic, buatc mbuo maengc mingh zoux hoic nyei sic. Mbuo zoux doic, mbuo gorngv mbuo oix, mbuo doic gorngv, gorngv, gorngv zaux jienv mun. Yie gorngv mbuox, mbuox nyei auv, mbuox nyei fu'jueiv, mbuox yie hiuv duqv nyei doic, meih mbuo gunv gorngv, gunv naaic zaqc nyei, naaic zingx nyei waac, naaic zien nyei waac. Maaih dauh doic buatc nor, ninh gorngv naaic, Ih hnoi meih mangc nyei ga'naaiv naaic zingx nyei fai? Zinh ndaangc yie maaih doic hnangv nor, Meih mangc ga'naaiv zingx nyei fai ih hnoi? Meih buatc nor meih hanc mienh nyei fai? Fai meih mangc computer nor meih mangc zingx nyei jauv fai? Huv, meih gorngv-baeqc nduov ninh fai meih nduov Tin-Hungh caux jienv oc, meih mangc mv zingx nor. Mbuo zuqc maaih nyungc doic nyei, ninh mbuo haih gorngv zaqc nyei mbuox meih, haih gorngv zingx nyei jauv mbuox meih, haih naaic meih dongh mv deix waac, mv duqv gorngv zuqc bingx jienv hoic meih ganh. Leiz dorngc Tin-Hungh oc. Naaiv jienv mbuo, mbuo mangc taux doic naaic ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo se daaih zorc mbuo, ninh mbuo se daaih mbuox mbuo taux deix jauv. Se gorngv hnamv mbuo naaic ninh mv gorngv lorqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc mbuo domh mienh mborqv njaaux mbuo, mbuo gorngv, Ov, dauh domh mienh daaih mv hnamv mbuo, se daaih zanc-zanc mborqv yie. Ih zanc mbuo hlo daaih feix duqv ninh mbuo mborqv mbuo camv deix oc, nor mbuo zungv aengx benx gauh longx deix. Ging-Sou ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'4 zaang 15 ninh gorngv, mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Maaih leiz gorngv mbuox ninh mbuo nyei, mv zeiz gorngv mbuo mangc mv jiex ninh mbuo daaih mbuox ninh mbuo zoux zuqc. Mbuo mbuox ninh mbuo zoux zuqc weic zuqc mv oix bun ninh mbuo maaih sic yiem ninh mbuo nyei maengc, mv oix bun sic yiem ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, mv oix yiem sic yiem ninh mbuo nqa'haav hingv fun-faqv nyei maengc, weic zuqc zuiz naaic mv daan gorngv hoic taux meih ganh, zuiz naaic hoic taux ziex doic nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc longx nyei juoqc setv naaic dongh mbuo caux doic. Haaix norm mbuo lorz haaix nyungc doic, mbuo maaih haaix nyungc doic yiem mbuo nyei maengc? Yie sienx gorngv mbuo maaih doic dongh gorngv zien nyei waac hnangv. Maaih haaix dauh caux mienh zanc-zanc gorngv-baeqc nduov meih nyei mienh? Dauh mienh naaic, ih hnoi gorngv-baeqc nduov yie, a'hnoi gorngv-baeqc nduov yie, nyic hnoi gorngv-baeqc nduov yie, mv baac naaic dauh naaic benx nyei doic longx jiex nyei doic, yie daaih hnoi-hnoi a'hneiv gorngv ninh mv fungc aqv. Yie sienx gorngv maiv maaih dauh nzang mienh hnangv nor, zanc-zanc gorngv-baeqc nduov meih nor oix benx doic. Mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo oix doic dongh gorngv zien nyei mbuox mbuo, gorngv zien mbuox mbuo, mbuox mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun mbuo haih ziangh buangv yiem Tin-Hungh. Janx nyei waac, mv nyungc doic naaiv, ninh mbuo gorngv zaqc, gorngv zien, gorngv zingx nyei, benx gingx aqv, benx gingx aengv taux mbuo nyei maengc. Maaih deix doic naaic mv zeiz hnangv nor lorqc, gorngv daaih bun mbuo oix muangx gorx, gorngv daaih ceng mbuo, maiv haaix dauh oix mienh ceng. Mbuo caux mbuo doic, O, meih gengh gorngv daaih ceng gorx meih, meih zoux naaiv gengh longx gorx, ninh mbuo haiz oix gorx. Doix hmien ceng, doix nqa'haav nqaang nzopv oc, nyungc mienh naaic. Ceng duqv meih oix muangx gorx, dangh naaiv caux nqa'haav nqaang nzopv meih, meih haiz nyei dauh mienh naaic, ninh hnangv nor hnangv nor, yiem ninh hmuangv doic naaic hnangv nor hnangv nor, ninh fu'jueiv naaic hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Yiem hmien naaic ceng meih gorngv duqv longx gorx, caux meih njiec njiec ndau gorngv waac, caux meih zoux haaix nziaauc doic zungv caux juangc jienv nyanc. Mv baac daaih cuotv ga'hlen mingh nor nzopv meih deix daaih nor. Haaix dauh maaih nyungc oix maaih nyungc doix oc. Fai meih maaih doic dongh wuov ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv zien gorngv zingx nyei waac, haiz mienh gorngv taux meih, ov, naaic mv zeiz hnangv nor lorqc, corc tengx meih. Haiz zuqc nyei jauv gorngv mbuox meih gorngv naaic zuqc nyei, dorngc nyei jauv gorngv dorngc. Haaix dauh mv oix maaih nyungc doix? Mbuo buatc nyei oc, mienh doic maaih camv nyei oc. Mv baac dongh gorngv zien nyei doic naaic zoqc nyei yiem meih maengc. Yie lorqc haiz mienh gorngv, ov, domh mienh mv gorngv zien, maaih haaix dauh maaih doic gorngv mbuox meih? Domh mienh yaac zuqc gorngv zien mbuox fu'jueiv nyei oc. Fu'jueiv zuqc gorngv zien mbuox domh mienh. Maaih ziex dauh mbuo zoux domh mienh, mienh lorqc mbuo mingh dorngc jauv oc, mv baac fu'jueiv gorngv, ov, yie tongx nimc haic nyei die nyei maa mbuo sueih binc mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Yie mv haih sienx naaic benx tongx nimc nyei jauv. Yie mv haih sienx gorngv domh mienh gorngv, yie hnamv haic nyei fu'jueiv, yie mv oix gorngv mbuox ninh mbuo sueih binc mbuo zoux orqv nyei jauv mingh ndortv deic nyuoqc. Yie mv sienx gorngv naaic benx hnamv nyei jauv. Mbuo gorngv hnamv a'hneiv waaic nyei sic zeiz nyei hnangv. Hnangv nor mbuo tongx nimc mbuo domh mienh nor, mbuo buatc mbuo domh mienh zoux mv zuqc nyei jauv mv dungx tengx ninh mbuo jaiv sin. O, loz-hnoi mbuo mienh gorngv yietc torngx domh mienh, i torngx fu'jueiv, ih zanc ninh mbuo gox daaih ninh mbuo zoux sic hnangv fu'jueiv nor, mv benx hnyouv ninh mbuo sueih binc ninh mbuo zoux mv zeiz lorh. Mbuo zuqc goux jienv mbuo domh mienh weic zuqc mbuo tongx nimc mbuo domh mienh bun ninh mbuo zoux zuqc nyei jauv, mv duqv zoux waaic jauv, weic zuqc bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo haih maaih ninh mbuo nyei maengc benx legacy. Benx gorngv sienx wuonv daaih ninh gorngv, o, nyei ong, nyei gux, nyei die, nyei maa sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh. Mv duih bouc. Mbuo zuqc maaih mienh hnangv gorngv zien, gorngv zingx, gorngv zaqc nyei, mbuo zuqc maaih nyungc doic. Da'nyeic nyungc zien doic nyei juoqc setv mbuo oix maaih naaic, mbuo zuqc maaih doic dongh haih keep, janx nyei waac gorngv confidential, haih siou gem jienv nyei ga'naaiv nyei. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mienh gorngv mbuox meih bieqc mv bung norm maaih haiz liuz zuqc gorngv cuotv bung oc. Yie naaic gorngv waac camv nyei mienh oc, haaix nyungc haiz mv bung gorngv cuotv bung mi'aqv. Mbuo maaih camv nyei hnangv yie nor. Mbuo zuqc maaih doic zuqc lorz dongh nyungc doic yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh wuov mbuo maaih sic deix baav naaic, mbuo mv haih gorngv mbuox mienh camv. Nyungc baav sic naaic mbuo haih gorngv mbuox mienh camv caux jienv nyei oc, mv baac nyungc baav sic naaic yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc nyei sic, mbuo mv haih gorngv mbuox mienh. Mbuo zuqc lorz doic daaih meih gorngv haaix nyungc mbuox meih dingh wuov norm ziangh hoc mi'aqv, mv sing jienv mingh wuov douc aqv. Mbuo mienh mbuo mv maaih doic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv doic naaic, weic zuqc yie gorngv mbuox meih dangh nor meih sing mbuox mienh. Sing taux, o, dauh mienh nyei maengc maaih haiz nyei, ninh gorngv mbuox yie hnangv nor, mv baac yie mbuox meih mv duqv gorngv mbuox mienh oc. Se gorngv haaix dauh hnangv nor gorngv joux waac, ninh gorngv hnangv nor meih mv duqv gorngv mbuox yie. Se gorngv meih mbuox yie, yie mv haih gorngv mbuox mienh nor. Naaic maaih i diuc oc, maaih nyungc naaic yie gorngv nyei leiz naaic hnangv confidential oc. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo maengc nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo nyei sin zaangc maaih nyei sic oc, mbuox meih hnangv. Naaic mv zeiz gorngv benx haaix nyungc ninh mbuo zuqc ndaam-dorng nyei. Ninh mbuo mbuox meih, meih dingh, meih benx confident, meih muangx duqv naaic lorqc. Mv baac zorqv haaix nyungc ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo zuqc benx zorng-zengx nyei mienh oc. Yie haiz gorngv mv deix mienh hnangv nor hnangv nor, mv baac mv duqv gorngv oc. Weic zuqc ninh mbuo maiv doic zoux zorng-zengx nyei mienh nor, naaic mv zeiz benx zien nyei waac, naaic benx waac-huv mi'aqv. Zorqv ninh mbuo maiv doic gorngv gorngv zeiz oc, yie gorngv mbuox meih hnangv nor, weic zuqc Baulo gorngv, mv dauh mienh gorngv mbuox yie gorngv meih mbuo yiem jiu-baang maaih nyungc sic. Ninh haih maaih daamv gorngv mbuox Baulo, ninh zuqc gorngv yie se dongh haaix dauh gorngv. Mv baac yie gorngv nyei naaiv naaic benx confidential hnangv gorngv yie maaih nyungc baengc yiem nyei sin oc, tov meih tengx daux gaux deix, yie hnangv oix bun mienh camv hiuv duqv taux. Nyungc naaic benx confidential oc, mbuo mv zuqc cuotv mingh gorngv mbuox mienh gorngv, o, ninh mbuo maaih haaix nyungc baengc aqv, dauh mienh naaiv. Fai yie nyei maengc naaiv maaih nyungc yie zanc-zanc doix-dekc, yie maaih nyungc ga'naaiv. Yie zanc-zanc maaih nyungc hanc yiem nyei maengc. Yie maaih hnyouv hanc haic, tov meih tengx daux gaux deix. Meih mv zuqc gorngv mbuox mienh gorngv dauh mienh naaic ninh maaih hnyouv hanc daaih, mv dauh mienh aah. Meih daux gaux weic ninh duqv mi'aqv. Fai nyei buoz naaic zoux haaix nyungc mv hiuv aqv. Haaix zanc haiz nyei zaux kungx hungx jienv maaih norm dorngx mingh hnangv aqv. Haiz hungx jienv m'ndiev norm biauv mingh. Yie gorngv ndiev norm domh biauv jaax heuc Sin River nor. Norm biauv mingh taux naaic zuiz nyei biauv nor, gorngv zuiz nyei biauv mingh taux naaic, zoux haaix nyungc mv hiuv nyei zaux, ninh nyei buoz kungx haiz hungx jienv naaic mingh. Meih gorngv mbuox mienh, mienh tengx meih daux gaux, gorngv dauh mienh naaic ndongc zinh mienh naaiv, yiem ndiev haaix zanc, yiem ndiev zueiz jienv ndiev houv. Maaih camv nyei oc, mbuo zuqc longc doic naaic zuqc dongh haih gem jienv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Cong-Mengh Sou 29 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih caux dauh juangc laangz mienh nzaeng, oix zuqc caux ninh mbenc sung yaac maiv dungx dorh ninh gem jienv nyei sic mingh gorngv. Nziex muangx haiz nyei mienh bun meih zuqc nyaiv meih waaic mengh dauh yaac maiv maaih longx aqv. Ninh gorngv eix leiz nor, meih caux dauh nzaeng jaax nor, caux ninh gorngv horpc. Mbuo mienh naaiv maaih nyungc hnangv nor, caux dauh mienh mv horpc nor, meih hiuv duqv nyei, gorngv taux meih nyei jauv nzengc oc, gorngv taux meih nyei sic nzengc, meih zoux zuqc nyei jauv, mienh dorngc nyei jauv, mienh zuqc nyei jauv mv gorngv, jiex kungx gorngv mienh dorngc nyei jauv hnangv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Meih maaih haaix nyungc caux haaix dauh mienh juangc laangz mienh, da'yietv juangc laangz mienh naaic, juangc biauv mienh oc. I hmuangv domh mienh fu'jueiv jiez gorn naaic hnangv nor juangc laangz, i hmuangv daaih benx juangc laangz. Mbuo gorngv horpc liuz mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh. Weic naaiv oc, maaih camv mienh mbuo mv haiz taux gorngv, o, deix mienh mv haiz taux ninh gorngv ninh auv, mv haiz taux gorngv ninh nqox. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux auv nyei mienh gorngv taux mbuo nqox, zoux nqox mienh gorngv taux mbuo auv naaic, mienh gorngv, o, dauh mienh nqox naaic gengh se longx gorx, maaih mengh dauh gorx, haaix zanc naaic daanh ninh auv. Fai gorngv ninh mbuo auv deix zanc daaih mingh daanh ninh mbuo nqox. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, meih maaih haaix nyungc sic orqc, meih mbuo i dauh gorngv sung liuz, mv dungx dorh mingh gem jienv nyei sic mingh mbuox gorngv, nziex muangx haiz nyei mienh orqc, bun meih zuqc nyaiv. Mienh gorngv, Ov, naaic dauh auv naaic gengh mv benx yaac dauh nqox gengh mv benx orqc. Ninh gorngv, mienh naaic ninh mbuo ganh sic buonv deix sic aqv, mv hiuv duqv nyaiv, gorngv nzengc mbuox mienh. Mienh haih tengx duqv haaix nyungc ninh? Mv haih tengx duqv haaix nyungc orqc, mv baac mbuox nzengc mienh. Zien doic nyei juoqc setv naaic, haih gem jienv deix jauv. Yie mbuox meih haaix nyungc naaic da'hnangv nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh zien doic nor, zorqv mbuo nyaanh bun mienh tengx siou duqv mi'aqv lorqc. Ninh mbuo hiuv duqv zien doic, zorqv mbuo nyaanh bun mienh sienx siou nor, maiv doic gorngv aqv oc. Dieh nyungc haih tengx siou duqv nyei oc, mv baac nyaanh tengx siou nor mv klo. Mbuo zuqc hnangv nor nyei, bun ga'naaiv jaaix ga'naaiv mienh tengx siou. Mbuo nyei waac mbuox mienh naaic benx jaaix ga'naaiv tengx ninh mbuo siou, doic naaic zuqc haih tengx siou duqv mbuo nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuox joux ninh mbuo, ninh mbuo zuqc haaix dauh haiz nzengc nzauh gorx wuov nzunc naaiv, mbuo caux ninh mbuo mv horpc naaiv, ninh mbuo mbuox nzengc mbuo nyei sic loh. Zien doic nyei juoqc setv naaic mv daan hnangv oc, mbuo haih bungx duqv hnyouv, mbuo haih gorngv duqv nyei waac. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo zoux doic mv baac mv haih gorngv duqv oc. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo i hmuangv oc, gorngv longx gorngv duqv, gorngv ciouv gorngv duqv nor, ninh mbuo gorngv, yie haiz mienh hnangv nor gorngv oc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc haih gorngv duqv weic zuqc mbuo benx doic. Maaih deix mienh ninh mv oix lorqc mv baac gorngv oc. Gorngv liuz naaic ninh mbuo hnangv nor, gorngv liuz nor hoc ninh mbuo youx gorngv mienh mienv nyei mingh fai oc, mv baac ninh mbuo hnamv longx nor. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo haaix dauh oix gorngv mbuo auv njaaux mbuo mv fai? Yie naaiv zoux jienv jangc dorn mienh zeiz hnangv. Mbuo auv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo a'hneiv gorngv fungc, o, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv daaih. Ging-Sou gorngv auv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun yie daaih oc. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei fuqv njaaux taux yie nor. Lengc jeiv mbuo mienh jangc dorn nyei mienh oc, maaih deix naaic mv zeiz hnangv nor. Yie zoux jangc dorn nyei mienh, yie auv fai gorngv duqv nyungc mbuox yie. Maaih deix ziouc gorngv yie maaiz mbuo daaih oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv maaih nyungc za'eix, mv maaih nyungc fiem-fingx oc, mv horpc zuqc maaih nyungc deix hnangv nor. Mbuo gorngv yiem tin-dorngh, yiem ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic mbuo fih ndongc nyei. Mbuo nyei auv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gorngv, o, ndiqv zuqc nyei nyaah oc, haiz hnangv jangx mun gorx gorngv taux meih dauh lov naaic gorngv nyei ciouv-ciouv nyei hnangv. Yie gengh hnangv nor nyei fai nzuonx mingh. Hnangv yie gorngv mv zeiz zanc ciouv-ciouv hnangv, mv baac ninh hnangv nor gorngv nor, yie zuqc hnamv mangc gaax gengh hnangv nor nyei fai. O, deix baav yie gengh hnangv nor ciouv-ciouv nyei. Caux mienh gorngv duqv nduqc waac gaam oc. Mbuo yie caux mienh gorngv waac mv haiz yie gorngv ciouv jiex lorqc, gorngv waac nongx gorx. Hnangv caux nyei auv gorngv haaix zanc ciouv-ciouv nyei, caux nyei fu'jueiv zanc nqaeqv nqaeqv nyei. Hnangv nyei auv gorngv mbuox yie hnangv nor, yie zuqc hnangv nor, yie gorngv, o, mv duqv njaaux yie, zoux jangc dorn mv zeiz lorqc. Meih zuqc bun mienh haih gorngv duqv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, yie nyaiv camv nzunc naaic weic zuqc mienh gorngv mbuox yie njaaux. Yie gorngv ziex nzunc yie nyaiv mbuox mbuo, yie naaic mienh, nyei auv mienh oc, yie yiem Janx nyei fingx. Janx naaic ninh mbuo bieqc gaengh koi gaengh oc bun ninh mbuo auv, weic zuqc ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv zoux nyei nyungc zeiv. Yie koi dauh mienh daanh nyei auv gorngv naaic nyei auv lueic haic, mv oix ganh koi ninh gaengh. Yie mv koi gaengh, Janx naaic gorngv yie naaic mv benx kuv jangc dorn koi gaengh bun ninh auv. Hnangv naaiv zoux ndortv bun yie oc. Mv baac liuz yie daaih yiem mienh nza'hmien yie daaih mv zoux aqv. Mv baac liuz yie mingh taux nyei doic nyei biauv oc, ninh yietv taux hnangv ninh ziouc cuotv gaengh daaih zuov jienv yie. Ninh mv caux yie nanv buonc zoux haaix nyungc. Ninh nuqv jienv gorngv heuc yie koi nyei auv gaengh nor. Yietc zunc mv zoux jiex mv baac zuqc zoux beih zaqc hnyouv njuotv mienh mv zuqc nyaiv baac mingh tengx koi daaih meix zungv siangx haih king nyei, laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc. Weic zuqc mv daaih Janx hnangv naaiv gorngv mbuo mv zoux. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yie nyaiv gorx weic zuqc yiem hnyouv yie hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz sic. Yie mv zoux guenx hnangv nor, yie zoux daaih benx mengh dauh jauv zoux daaih weic ninh heuc zoux hnangv. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, doic hnangv nor njaaux daaih gorngv, o, bun yie zuqc suonc hnyouv deix bun nyei auv, oix zuqc zoux diuh nyungc longx deix. Deix baav yie mv koi gaengh mv baac, buatc la'fapv buangv nor mv zuqc nyei auv heuc nzunc heuc nzunc, yie zuqc mingh tengx ninh zorqv guangc. Buatc miev hlang oc, mv zuqc heuc nyei auv gorngv, o, miev siex niaa, yie zuqc japv ndaangc mi'aqv. Buatc haaix norm dorngx ga'naaiv taatv oc, mv zuqc nyei auv heuc, yie zuqc zoux ndaangc aqv. Yie longc diuh nyungc biux mengh taux hnamv nyei jauv, mv daaih gorngv kuh koi gaengh. Liuz bun mienh gorngv taux njaaux taux mbuo nyei. Mienh mv gorngv taux naaic nor, yie daaih hnangv nor, yie jangc dorn, yie zoux jienv nyanc hnaangx liuz zueiz jienv, yie jangx zuqc maaih dauh mienh gorngv nzunc yie nyaiv gorngv nzaaux yie nyei jauv oc. Yie caux nyei doic zoux jienv nziaauc. Liuz nyanc baac hnaangx mingh mbuo jangc dorn naaic taux nor cuotv mingh nziaauc nyei naaic. Sieqv dorn nyei nzaaux yie zouv ninh mbuo ganh zoux. Liuz maaih dauh sieqv dorn gorngv, mbuo hnangv loz-hnoi mienh nor, zoux mv zoux, nzaaux mv nzaaux, zoux jienv hnangv nor zoux. Nor, o, nyaiv gorx, maiv gaengh yietv zungv mv bouh mienh an sing. Hnangv nor gorngv oc. Yo, mienh hnangv nor gorngv taux mbuo nor, mv nzaaux jiex yietv mv baac zuqc dorh mingh taux liuz ganh cor cor deix mbuo nyei an jienv jiex mingh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, nzunc baav naaic zuqc mienh hnangv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo oc. Heuc mbuo, se gorngv mbuo hnamv mbuo auv naaic mv maaih haaix nyungc gong nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, yie maaih ziex dauh muoz-doic, dongh lunx baan, ninh longc ninh mbuo auv daaih. Ninh mbuo auv zouv hnaangx, ninh mbuo tengx ninh mbuo auv nzaaux yienv. Maaih deix mbuo zoux maa-buoc nyei mienh oc. Zoux maa-buoc mienh, mbuo gorngv, o, mbuo nyei dorn naaic hngongx haic. Ziangh hnoi mingh zoux gong nzuonx daaih, bun mbuo nyei nyaam zouv lai hnaangx, mbuo nyei dorn za'gengh tengx ninh nzaaux yienv. Se gorngv ninh mbuo hnamv doic naaic longx gorx bun mbuo, mbuo mv dungx mangc hnangv nor, hnangv loz-hnoi jauv nor. Weic zuqc naaic benx longx nyei oc. Mienh haih gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Yie gorngv liuz naaic, zien doic nyei juoqc setv naaic, mbuo haih gunv duqv mbietc oc. Gunv duqv mbuo gorngv nyei jauv daaih naaiv hnangv. Cong-Mengh Sou maaih ziex nyungc nyei. Ninh gorngv, haaix dauh mienh oix caux doic zanc-zanc duqv mv ziepc zuoqv bun mbuo. Haaix dauh mienh oix caux doic daaih zanc-zanc gorngv-baeqc duqv mbuo. Haaix dauh zanc-zanc mv ziepc zuoqv, zanc-zanc mv gorngv zien nyei jauv mbuo mv maaih haaix dauh lorqc. So mbuo mv oix caux nyungc doic nor, mbuo zuqc mv duqv benx nyungc doic. Nor mbuo se daaih maaih doic longx oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv hnangv nor, se gorngv maaih haaix dauh m'sieqv dorn korv-mbom mbuo oc, ninh mbuo sic naaic bun taux mbuo, mbuo tengx ninh mbuo siou jienv ninh mbuo sic, caux ninh mbuo daux gaux. Haaix dauh jangc dorn mbuox taux ninh mbuo sic mbuo, mbuo siou jienv tengx ninh mbuo daux gaux, caux ninh mbuo jiu tong. Mv benx gorngv nyei jauv, mv benx dorh naaic daaih hiev taux ninh mbuo nyei jauv. Naaiv jien nyei mbuo, mbuo mangc taux maaih zien pong-youv doic nyei mienh nyei fuqv naaic gengh longx haic. Doic naaic haih tengx mbuo nyei sienx fim wuonv. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc ninh gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laaic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Faan zaqc gorngv oc, hnangv mbuo nzioux hieqv fai nzioux nzuqc oc, fai daav hieqv mienh, hieqv naaic mau nyei nor, mbuo mv haih mborqv hieqv oc. Daav nzuqc mienh hnangv nor, ninh mbuo mborqv wuov norm hieqv naaic zuqc gauh ngaengc ga'ndiev nzuqc. Ninh mbuo buov gauh jorm nzengc oc, ninh mbuo sai mborqv, yie mv daav jiex hieqv lorqc, mv baac yie hoqc taux nyei nor maah. Ninh mbuo buov jorm daaih liuz, mv deix hieqv naaiv mau mi'aqv oc, liuz norm hieqv ninh mbuo nanv jienv naaiv gauh ngaengc oc, bouv fai nyungc. Mborqv naaic se haih mborqv duqv benx nzuqc, mborqv duqv benx bouv, mborqv duqv benx guetv, mborqv duqv daaih benx mbuo mau nyei, weic zuqc naaiv gauh mau deix naaiv gauh ngaengc. Weic naaiv oc, da'haav jangx mbuo hoqc taux hnangv jiex kaeqv gorngv nor, mbuo nyei pong-youv doic naaic zuqc gauh ngaengc deix mbuo, gauh wuonv mbuo, se daaih haih ceix mbuo. Weic naaiv mbuo hnamv daaih gorngv hnangv norm dorngx mbuo mau nyei, mbuo lorz dongh ngaengc nyei dorngx daaih tengx mbuo, ngaengc nyei doic daaih tengx mbuo. Naaiv jien nyei bun mbuo, mbuo caux nyei doic naaic ninh mbuo haih nzioux mbuo, haih tengx mbuo, bun mbuo laaic daaih, laaic daaih haih zuangv Tin-Hungh, laaic daaih haih hnamv Tin-Hungh. Naaiv jien nyei gorngv taux doic nyei jauv oc. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 23 zaang 16 yiemc oc, cuotv liuz Yesu Giduc zoux mbuo nyei doic. Mv deix i dauh doic benx jienv jiex nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Maaih dauh mienh nyei mbuox heuc Ndaawitv, maaih dauh mienh nyei mbuox heuc Yo^naa^tan, Jonathan oc. Mbuo buatc nyei oc, Ndaawitv nyei maengc, zinh ndaangc ninh faix coc ninh mingh dorh hnaangx mingh bun ninh gorx mbuo oc, liuz domh hieh mienh Ga'laiatc oc daaih ndouv ninh mbuo gorngv, mbuo I^saa^laa^en Mienh maaih Tin-Hungh, ki ninh mbuo Tin-Hungh zingh zingh, maiv haaix dauh mbuo doic mingh caux ninh mborqv. Haaix dauh maiv doic caux ninh mborqv oc. Liuz Ndaawitv gorngv, Uv, mbuo fungc haih bun mienh ki mbuo nyei Tin-Hungh oc, fu'jueiv hnangv baac mingh caux mborqv. M'dauh mienh gorngv, Yie fu'jueiv hnangv naaic, meih zoux haaix nyungc? Meih fu'jueiv daaih naaic caux yie zoux oc, yie mborqv jaax baeng. Ndaawitv gorngv, Yie daaih naaic yiem Tin-Hungh nyei mbuox. Liuz Tin-Hungh ganh tengx yie mborqv, Tin-Hungh tengx ninh mborqv, bun domh hieh mienh daic liuz, nzuonx maengx camv gorqv, mienh sieqv dorn camv gorqv yiem wuov jauv mangc, mienh jiez gorn ceng ninh mbuo gorngv, O, Saulo daix 100, Ndaawitv daix 1000. Hnangv nor gorngv oc. Yie nor wuov dauh gorngv wuov dauh daix 1000, wuov dauh daix 10000 nor nyei, hnangv nor ceng aqv, ceng Ndaawitv oc. Liuz Saulo ziouc mueic jieqv daaih oc, lorz qangx daix ninh. Lorz qangx daix ninh, zoux ziex nyungc hoic ninh oc. Mv baac Saulo maaih dauh dorn naaiv heuc Yo^naa^tan. Yo^naa^tan buatc Ndaawitv gengh ziepc zuoqv nyei, liuz Yo^naa^tan caux Ndaawitv zoux zuiz, zoux doic. Liuz mv gunv gorngv ninh die zoux zuiz oix hoic ninh nyei doic oc, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei. Liuz maaih nzunc oc, ninh die zunc jienv ninh nyei doic mingh daix yiem wuov deic-bung-huaang. Zunc jienv mingh taux Da'yietv Saa^mu^en Sou 23 zaang 16 yiemc oc, zunc jienv mingh taux naaiv deic-bung-huaang daix ninh doic. Liuz ninh bingx jienv yiem ga'hlen mingh taux orn ninh doic nyei hnyouv. Ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Da'yietv Saa^mu^en Sou 23 zaang 16 yiemc gorngv, Saulo nyei dorn, Yo^naa^tan, ziouc mingh Helotv lorz Ndaawitv, yaac tengx Ndaawitv kaux Tin-Hungh henv jiez faaux, henv jienv faaux. Mbuo nyei doic naaic zuqc hnangv nor oc. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc hoic, Saulo oix hoic Ndaawitv aqv. Mv baac Saulo nyei dorn zieqv duqv Ndaawitv zoux nyei gong, ziepc zuoqv nyei benx doic, mingh tengx ninh henv faaux yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei doic naaic zuqc tengx mbuo henv faaux yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc lorz nyungc doic daaih bun mbuo haih henv faaux yiem Tin-Hungh, orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, haih gan longx Tin-Hungh. Naaiv benx dongh nyungc doic. Zoux zien pong-youv doic naaic nyei fuqv naaic gengh longx haic bun mbuo oc. Ninh mbuo lorz qangx, longc qangx, longc ziangh hoc bun mbuo haih henv faaux yiem Tin-Hungh. Mbuo naaic joux duqv, mv dauh mienh yie caux naaiv oc, yie caux mv dauh mienh naaiv ninh bun yie henv faaux yiem Tin-Hungh fai bun yie leih go Tin-Hungh, mbuo zungv hiuv duqv mi'aqv. Hiuv duqv mbuo horpc zuqc caux fai mv horpc zuqc caux mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc, mbuo zuqc lorz doic, dongh mv daan gorngv gauh ngaengc mbuo, daav mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo yaac zuqc lorz doic dongh mbuo gauh ngaengc deix ninh mbuo, tengx ninh mbuo daav ninh mbuo. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc lorz doic dongh mbuo sienx gauh wuonv mbuo caux ninh mbuo, dongh mbuo sienx gauh wuonv deix mbuo aengx lorz doic dongh sienx gauh mau deix daaih zoux ninh mbuo doic. Meih ken yie, yie ken meih nyei. Naaiv naaic hnangv naaiv mbuo buatc faaux wuov ninh mbuo nyei sorng nyei mbong oc. Faaux sorng nyei mbong ninh mbuo ndoh jienv hlang, henv jiex wuov dauh, hiuv duqv jauv jiex wuov dauh, mingh ndaangc jiex wuov dauh. Mv baac ninh mbuo ndoh jienv hlang doic oc, dauh mingh ndaangc nor wuov deix naaic nziaaux naaic zoux hnyouv ninh mv za'ken wuov deix oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo mv bieqc hnyouv zungv dauh mingh ndaangc, weic zuqc mbong naaic nziaaux seix gorqv mingh ndaangc wuov dauh naaic zuqc torngv nziaaux oc. Nor nqa'haav deix naaic duqv bingx jienv ninh nziaaux nor wuov deix gauh haih faaux deix. Mau jiex dauh naaic yiem nqa'haav nqaang liuz ninh mbuo zuqc suiv jienv ziangh hoc mingh. Hnangv mbuo buatc norqc ndaix, hnangv mbuo buatc aapv ndaix yiem gu'nguaaic lungh nor, henv jiex norm ndorqc norqc nor, ninh ndaix jienv wuov ndaangc nor, ninh borngz jienv nziaaux. Liuz nqa'haav nqaang wuov deix naaic draft oc, janx nyei waac gorngv draft naaic gan jienv ninh mbuo mingh. Hnangv mienh geh ziex ping nor, siepv jiex dauh mingh ndaangc nor, wuov deix nqa'haav gan jienv mingh nor, nziaaux naaic ninh cuotv ga'hlen mi'aqv nor, ninh mingh gauh siepv deix. Mbuo zuqc lorz doic hnangv nor nyei, maaih dauh gauh henv deix mbuo, maaih dauh gauh mau deix. Mbuo zuqc nanv jienv dauh doic, mbuo yaac zuqc ken jienv dauh doic. Zien doic naaic ninh gorngv zuqc nyei, gorngv zien nyei, gorngv zingx nyei jauv bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 25 zaang 20 yiemc gorngv, haaix dauh baaux nzung bun hnyouv, ninh gorngv haaix dauh baaux nzung bun hnyouv mun hnyouv nzauh nyei mienh muangx, se hnangv juangv nyei ziangh hoc jaiv lui, yaac hnangv zorqv wuom-sui dox njiec zuqc mun nyei dorngx. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih dorngx gaatv dox ga'naaiv sui njiec mun gorngv fungc aqv. Juangv nyei ziangh hoc naaic, duih sorng ziouc gorngv jaiv lui bun yie, jaiv guangc lui mingh maah. Ninh gorngv mbuo zuqc lorz doic dongh wuov gorngv naaic zien nyei, gorngv horpc nyei ziangh hoc. Maaih deix naaic mbuo longx doic gorngv zien nyei, mv baac gorngv dorngc ziangh hoc. Maaih ziex dauh naaic mbuo hnangv nor, yie ganh mv baac yietc dauh hnangv nor, mbuo gorngv naaic zien nyei lorqc, mv baac gorngv dorngc ziangh hoc. Mbuo baac maaih deix mienh ndorpc mi'aqv. Mbuo dorh norm ziangh hoc daaih gorngv mienh oc. Mv zeiz. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv, maaih dauh lov maaih dauh dorn nor, mv oix ziouh wuom, mv hoqc ziouh wuom. Ninh gorngv, mv duqv mingh naaic ndoqv oc, meih mingh naaic ndoqv, yie jienv naaiv ndeic naaic dangh nor ndortv ndoqv oc. Mv baac ninh nyei dorn mv muangx, zuqc mingh ndortv ndoqv, zuqc mingh nyienz ndoqc hlen, kungx muoqv ndoqc hlen, maaih hnoi gengh caaiv piatv ndortv mi'aqv. Yiem jienv gu'nyuoz wuom-domh aqv, tengx yie oc, tengx yie oc, tengx yie. Ninh gorngv, seix gaax, yie gorngv mbuox meih maah, meih mv muangx. Ih zanc naaiv mangc gaax meih hnangv nor. Ninh hnangv nor zoux nyei fai? Mbuo gaav daaih mv zeiz oc. Buatc ninh nyei dorn ndortv ndoqv mi'aqv, mangc daaih haih daic oc, biu njiec zorqv cuotv daaih. Ninh zorqv cuotv daaih, ninh mangc daaih ninh dorn mv zuqc daic oc, se daaih njaaux, meih jangx duqv haah, yie gorngv mbuox meih heuc mv duqv mingh ndoqv hnangv nor zoux. Mbuo mv baac maaih coc, mbuo zuqc gorngv zuqc, gorngv zien, gorngv zaqc nyei, gorngv zingx nyei oc. Mv baac mbuo yaac zuqc gorngv duqv horpc ziangh hoc. Mv daaih gorngv duqv horpc ziangh hoc hnangv. Mbuo zuqc gorngv daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc mienh nyei ndie-sai biauv nor, mv zeiz ziangh hoc mbuox mbuo cuotv za'eix. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo camv oc. Maaih deix mienh buatc mienh butv baengc daaih nor, mbuo gorngv laaix naaiv laaix wuov, daaih weic naaiv weic naaiv, nongc nyungc ndie naaiv daaih tengx nongc nyungc. Mienh butv baengc nyei ziangh hoc naaic, ninh mv qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo cuotv za'eix, weic zuqc ninh mbuo zungv yiem jienv ndie-sai biauv, ndie-sai tengx ninh mbuo lorz za'eix. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo qiemx zuqc mbuo dorh mbuo nyei m'zing, i norm m'zing mangc. Maaih deix gorngv dorh norm m'zing, yie haiz maaih deix gorngv dorh norm m'zing mingh mangc, mv zeiz oc. I norm m'zing mangc, dorh i norm m'zing mangc, mv haih zoux haaix nyungc, mv baac dorh i norm m'zing mangc. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo mv zeiz mingh taux cuotv za'eix, mbuo mingh taux caux jienv ninh mbuo juangc jienv orn ninh mbuo hnyouv tov Tin-Hungh. Mv zeiz tengx ninh gorngv, yie haiz mienh gorngv meih maaih nyungc baengc naaiv, nyungc ndie naaiv, haih laengz mienh nor, mv baac daaih haih zorc duqv meih longx lorqc. Mv qiemx zuqc naaic nyei. Meih gorngv daaih deix baav zuqc nyei oc, mv baac dorngc ziangh hoc. Zoux jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc longc doic gorngv duqv zuqc yaac gorngv duqv zuqc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, doic se jienv, doic se jaaix haic bun mbuo. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'10 yiemc gorngv, meih maiv dungx guangc meih nyei loz-gaeng doic caux meih die nyei loz-gaeng doic. Doic ndongc haaix jaaix ndongc haaix jienv, ninh gorngv mv daan gorngv meih nyei doic meih mv duqv guangc hnangv, mv baac mv duqv guangc meih die mbuo nyei doic. Maaih deix mienh oc, naaiv mienh go mienh. Mienh go mienh mv baac zinh ndaangc ninh mbuo zoux meih die nyei doic oc, weic zuqc ninh mbuo benx meih die doic, meih zuqc benx ninh mbuo doic. Ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor, weic zuqc doic naaic jienv bun taux meih mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic. Wuov nzunc hnoi mbuo hoqc nyei haaix nyungc ih hnoi? Mbuo hoqc nyei haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih naaiv nyungc pong-youv doic, maaih naaiv nyungc la'gaeng doic, maaih naaiv nyungc loz-biuv doic, fai maaih naaiv nyungc haih nziaauc doic nyei fai? Fai gorngv mbuo oix benx dongh nyungc doic bun taux mienh? Yie gorngv taux i nyungc jauv setv mueiz oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc doic. Naaic mv maaih dorngx cai oc, mv maaih dauh benx mienh ndioux mienh. Mienh ndioux mienh naaic duqv ziangh buangv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih dauh gorngv mbuo ganh mienh ndioux mienh yiem, mbuo mv oix caux doic, mbuo mv haih oc. Mbuo ndongc haaix caux dauh doic nyei, maaih deix mienh mbuo zuqc caux nyei weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv yie jangx zuqc maaih deix mienh gorngv mv gunv haaix dauh mienh baac maaih ziouc mbuo qiemx zuqc ninh mbuo tengx nyei. Maaih ziouc ninh mbuo yaac haih tengx mbuo nyei. Mbuo nyei jiu-baang naaiv benx norm sin naaic hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo zoux sin nyei haaix nyungc yietc nyungc fai oc, maaih ziouc camv nyei mbuo mv zuqc qiemx zuqc ninh mbuo tengx, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ninh mbuo tengx nyei. Mbuo benx norm sin, mbuo laanh haih tengx laanh, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc doic. Mbuo qiemx zuqc benx pong-youv doic, loz-gaeng doic, loz-biuv doic, aqc duqv ziangh buangv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih doic naaic, yie gorngv taux naaiv, mbuo bouh ga'naaiv hiev maah, mv maaih doic mbuo haih bouh duqv dongz oc. Maaih doic hungh hec gorngv mv fungc aqv. An mbuo cie naaic mv maaih doic mbuo haih bouh duqv dongz oc, ndaauv ndaauv, hniev hniev. Mv baac maaih doic naaic haih heng gorngv mv fungc aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Cong-Mengh Sou 18 zaang 24 gorngv, maaih a'nziaauc doic zoux hnangv benx loz-gaeng doic, mv baac maaih dauh loz-gaeng doic benx hnangv ganh nyei cien muoz-doic, ninh zungv gauh nitv mbuo. Mbuo hnamv taux naaiv, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv daaih gorngv mbuo yiem go muoz-doic mv jienv, mv zeiz, mv baac gorngv yiem go muoz-doic jienv nyei lorqc, mv baac mv haih tengx taux mbuo, yiem fatv nyei gauh tengx duqv mbuo. Nor mbuo mv dungx la'kuqv mbuo nyei doic yiem fatv nyei, mbuo yaac zuqc benx nyungc doic. Mbuo mienh yie mv zuqc gorngv taux doic jauv oc, mv baac yie kungx gorngv taux mv duqv caux waaic doic hnangv. Longx nyei doic, mbuo mienh aah, mbuo caux doic gorngv mbuo benx community. Mbuo caux gorx-doic lorqc, mbuo maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc mbuo yaac mbuox dangh mienh, mbuo norm jaa mbuo yaac mbuox ziangh laangz mienh, maaih haaix nyungc mbuo mbuox dangh mienh, mbuo oix maaih doic gorx lorqc. Mv baac maaih nyungc naaiv donv taux mbuo naaic mv dungx longc doic dongh mv benx nyei doic. Weic zuqc mbuo caux nyei oc, mbuo caux nyei naaic haih ceix mbuo fai haih caeqv mbuo njiec. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo cien nyei muoz-doic mbuo zungv hiuv duqv, mv baac maaih deix nziaauc doic haaix nyungc-nyungc hiuv duqv taux mbuo nyei maengc. Naaiv gorngv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu se da'nyeic nyungc, Yesu se longx jiex nyei doic. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo mv hiuv duqv doic nyei jauv. Mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei doic. Yesu gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih. Yesu gorngv, Maiv maaih haaix nyungc haih leih ndutv bun yie hnamv meih. So naaiv jienv bun mbuo, Yesu zoux da'yietv jiex jienv jiex nyei doic. Yesu zoux longx jiex nyei doic. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu zoux mbuo doic ih hnoi oc, mbuo mv haih benx longx nyei doic bun taux mienh. Weic zuqc nyungc-nyungc doic mbuo benx naaic, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc nyei doic. Yie caux dauh mienh zoux doic naaic hnangv nor tengx duqv yie, yie caux dauh mienh zoux doic naaic haaix nyungc haih bun yie duqv gauh longx. Mbuo maaih nyungc hnamv, mv zeiz gorngv mangc gaax yie hnangv nor ceix dauh nyei doic. Mbuo zuqc maaih Yesu zoux mbuo doic da'yietv. Se gorngv mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei doic nor, mv gunv nzunc baav mbuo haih ndoqc nyei, mv baac mbuo mv ndoqc oc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo zuqc bun Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv cong-mengh nyei waac zoux doic bun taux mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Naaiv wuov zuqc mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei doic. Mbuo nyei doic benx gingx aengv taux mbuo ganh oc. Hnangv yie gorngv nor, zoqc nyei bun mbuo maaih taux biaa dauh doic. Mbuo mangc gaax naaiv deix biaa dauh doic hnangv nor aengv taux mbuo oc. Yie naaiv dauh doic naaiv zingx gorx, yie naaiv dauh doic naaiv zaqc gorx, yie naaiv dauh doic naaiv ziepc zuoqv gorx, yie naaiv dauh doic naaiv caux ninh bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh, yie naaiv dauh doic naaiv caux ninh haaix zanc baac mv gunv maaih haaix nyungc baac buatc ninh dongh yie qiemx zuqc jiex nyei ziangh hoc buatc ninh yiem wuov. Mbuo maaih nyungc doic fai? Mbuo gorngv naaiv dauh doic naaiv haaix zanc buatc longx sic buatc yie ndau nyei, mv buatc longx sic mv buatc yie dangh ninh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, donv taux mbuo gorngv, heuc mbuo zuqc caux haaix nyungc doic ninh gorngv. Singx Nzung Sou heuc mbuo zuqc muangx ninh. Singx Nzung Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Naaiv gorngv taux doic nyei jauv oc. Se gorngv meih maaih orn-lorqc nyei mienh, meih mv caux doic dongh mv muangx Tin-Hungh waac nyei doic, meih mv caux dongh yangh zuiz nyei mienh nyei jauv zoux doic, meih mv caux dongh huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh, juangc jauv zueiz, juangc jauv mingh, meih naaic gaax hnangv naaiv, yie maaih orn-lorqc nyei fai caux deix mienh naaic? Maaih ziex dauh ninh mbuo ganh mv zoux waaic lorqc, mv baac weic zuqc caux doic zuqc waaic, zuqc kouv, zuqc hoic. Se gorngv mbuo muangx, mbuo yangh, mbuo caux orqv nyei mienh zueiz oc, zaih dangh nziouv zanc hnangv, mbuo nyei maengc yaac mv maaih orn-lorqc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo mv haih maaih orn-lorqc se gorngv mbuo zoux naaic. Se gorngv mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh mv duqv caux deix. Simv nqox hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh naaic mbuo mv zuqc caux, mbuo gorngv taux oix zuqc caux doic nziaauc, mv zuqc gorngv taux naaic mbuo caux doic nyei. Mv baac oix zuqc gorngv mbuo gorngv mv duqv caux waaic nyei doic. Mv duqv caux waaic nyei doic oc, zoux zuiz, caux ninh mbuo juangc jienv jauv yangh, juangc jienv zaux-mbiec. Jiez gorn naaic mbuo muangx ninh mbuo hnangv, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo muangx, zoux douc nor mbuo caux jienv ninh mbuo zoux nyei sic, zoux douc nor mbuo caux jienv zueiz juangc jienv ndau yiem aqv. Zoux douc nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh zoux fih hnangv nzengc, mv maaih nyungc yienc aqv. Naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx nyei heuc mv duqv jiu doic. Mv maaih leiz gorngv mbuo mv zuqc lorz qangx mingh mbuox ninh mbuo Tin-Hungh jauv, mv baac mv duqv zorpc jienv caux ninh mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo nyei doic longx jiex nyei doic mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo nzauh oc. Longx jiex nyei doic bun mbuo nyei maengc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh nyei maengc. Da'yietv yie lorz qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh fai, yie nyei maengc naaic aengv taux ninh mbuo weic zuqc yie haih caux duqv ninh mbuo njiec. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor caux mbuo zoux haaix nziaauc doic nyei lorqc. Mv baac mv zanc-zanc caux mbuo mingh ndau mingh ndau zoux aqv. Mv haih caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx aqv. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, weic zuqc hnyouv zueiz jienv dieh ndau nyanc nor, mbuo zoux nyei caux ninh mbuo mv zoux nor, zoux douc nor ninh mbuo simv mbuo oc. Ninh mbuo gorngv, O, hopv dangh naaiv maah, hopv dangh naaiv, nyanc dangh naaiv, nyanc dangh, o, yie laengz zingh Tin-Hungh aqv, yie mv zoux naaic aqv. O, mv zoux naaic nor mv haih caux doic loh mbuo. Weic zuqc naaic mbuo mv zuqc gorngv taux nyei, ninh ganh zungv hnangv nor bun nqoi aqv. Ging-Sou ninh gorngv, Kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic aqv. Mv zeiz gorngv kuv mienh caux, you know, waaic mienh caux doic zoux douc nor, waaic mienh zoux longx. Zoqc nyei oc, mbuo zuotc zoux longx sic, camv nyei zoux longx mienh zuotc zoux waaic nyei sic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo benx hieqv daav hieqv, lorz hieqv ngaengc nyei daav mbuo, bun mbuo gauh ngaengc deix, mbuo daav gauh mau deix, tengx ninh mbuo nzioux deix ninh mbuo oc. Liuz mbuo lorz pong-youv gauh longx meih. Lorz pong-youv gauh longx meih. Nziaauc doic mbuo maaih camv nyei, zien doic mbuo maaih zoqc. Hnangv jiex kaeqv gorngv nor, mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc, 10 dauh maaih nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo hnamv gaax hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei kuv doic, zoux yie mbuo zien doic, zoux yie mbuo njoux Ziouv, zeix yie mbuo daaih wuov dauh. Zaangc Diex, mv baac meih gorngv mbuox meih sai-gorx mbuo, yiem naaiv mingh yie mbuo zoux meih nyei doic, zoux meih naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei doic, jiex daaih nyei doic, ih zanc nyei doic, caux nqa'haav hingv dongh yie mbuo mv gaengh maaih nyei doic, dongh Ziouv oix bun yie mbuo maaih nyei doic. Jangx taux zinh ndaangc yie mbuo faix ziangh hoc zoux fu'jueiv ziangh hoc, yie mbuo maaih ziex dauh doic gengh longx nyei, mv baac maaih ziex dauh doic yaac nduov yie mbuo zoux waaic jauv. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv liuz yie mbuo mv haih ginv. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv daaih bun yie mbuo faix fim nyei, yie mbuo ginv nyei doic. Zaangc Diex, yie mbuo doic, ninh mbuo zingx ziepc zuoqv nyei zien nyei doic bun yie mbuo haih zuangv Ziouv camv jienv mingh. Waaic doic bun yie mbuo zuangv mienv, zuangv baamh gen nyei jauv camv jienv mingh. Zoux orqv nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh camv jienv mingh. Ziouv njaaux yie mbuo oc. Njaaux yie mbuo, mv gunv ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc doic nyei. Bun yie mbuo bun Yesu Giduc zoux yie mbuo kuv doic. Liuz bun yie mbuo lorz nyei doic, bun yie mbuo faix fim nyei ginv, ei jienv Ziouv nyei waac ginv, ginv daaih dongh ninh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei, zien nyei wuov nyungc juoqc setv. Weic bun ninh mbuo oix bun yie mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, oix bun yie mbuo haih henv yiem Tin-Hungh, oix hlo yiem Tin-Hungh wuov nyungc doic. Mv zeiz bun baeng yie mbuo leih go Ziouv, bun yie mbuo haih mau, bun yie mbuo haih ndortv yiem Ziouv nza'hmien wuov nyungc doic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie maaih doic. Zaangc Diex, mv daan gorngv maaih doic yiem hmuangv doic, maaih doic yiem haaix zanc doic, pong-youv doic, la'gaeng doic, maaih doic yiem ziex norm dorngx, maaih deix zungv hiuv duqv ndongc haaix benx. Mv baac buatc weic zuqc Yesu Giduc, weic Yesu zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv haih benx doic. Zaangc Diex, maaih ziex dauh zungv benx nziaamv-fei, mv baac mv haih benx doic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.